Tanggal to, berbagi dengan apa to. Mami ada pigi babli kintal pa Om Hen. Om Hen itu dia. Om Hen. Kintal mana? Sekdes, dan sekdes, adi pe bapak. Iyo. Om Hen kan? Pindah tinggal akang. Oh, iya. Itu cuma spanggal, tapi di belakang situ. Di mana? Di, yang mami lah. Menurut kita dengar, itu depe kuitansi pa Mei to. Kong mo cari tanya itu dia to. Itu kuitansi ada, tapi depe surat-surat ada ta mo tanya, nyanda ada. Itu tanah itu dia, itu yang ada babli masih ada, pa Nova Kindangen. Kong itu surat-surat itu dia, itu ada apa, mami so jual dang, lantaran ada surat-surat dari pa Nova Kindangen, so itu ada ukur ulang dulu, kong so terjual pa ini Nova Kindangen. Sudah, itu dia, so nyanda ada surat-surat to, berarti itu so terjual dengan disaksikan oleh pemerintah. Itu ada babli masih ada, itu ada baukur itu masih ada. Mar kalu mo tanya kejelasan, ada, masih ada tu pala-pala dengan apa. Masih hidup. So terjual itu dia. Kan cuma katu kuitansi. Biasa juga kita juga kalau bajual tu nda kase depe kuitansi to. Kuitansi ada materai to. Hah? Ada materai. Nda ada kayaknya. Oh. Nda ada materai. Tapi itu, tidak, bukan begitu, Pak. Maksudnya itu surat sudah berlaku itu. Itu materai so di surat. Karena suratnya kan so dilanjut ke orang lain. Kan kita ada begitu kalau jual, kita pe kuitansi kan kita tidak kasih. Kita kok ta mo tuntut ini dia. Ketika ngoni mo tuntut ini dia, jangan cuma kata, bawa data. Itu maksudnya ada surat yang ini mami punya ini, kecuali ada surat. Maksudnya, begini, Cik, maksudnya torang kaka adik ini cuma cari tahu. Iyo, no? Cari tahu. Ah, sudah to, ta so jelaskan tadi to. Tunggu, dengar. Sekarang torang, mami ada beli pa sapa? Pa Kindangen. Nah. Mami, begini. Coba kok dengar tu cerita tadi. Ah, dengar bae-bae, Mami. Ini tanah yang kuitansi ini berawal dari tanah kuitansi ini. Iya. Kuitansi ini butul. Oma da babli tanah di Paso. Iya. Oma da babli tanah pa Om Hen. Iya. Kaeng. Stephen Kencang pe papa. Iya, iya. Setelah itu, Oma jual ulang pa Nova Kindangen. Tinggal di Tondano sekarang. Eh, Nova Kindangen so di Bali. Oh, so di Bali. Iyo, ta mo pi pa dia, no? Dia da pangge. Pa Nova Kindangen. Perlu bukti dan saksi, pemerintah masih hidup. Tanya dari sekarang, jangan sampe so taturung. Kita nya mo minta-minta dang to, torang samua mo pi ka sana. Mar jangan mempermasalahkan so di leteng pa kita deng Erik, kong mo jadi masalah. Ada tu anak-anak bilang, "Ih, Kak Lita kok cuma ja sambunyi to? Kak Erik kok nya bilang-bilang, ternyata kok tu ini oma punya." Ada cerita baru itu ulang. Karena bukan hal yang tidak mungkin kita deng Erik deng mama bale-bale di, kan Om Fadi pernah jadi saksi to? Torang da urus, so sampe leteng cucu itu punya. Anak kong cucu, torang da baurus. Jadi, usahakan sangat tambengi karena torang da urus bae-bae to. Kaka ade juga bae-bae to. Torang baku-baku bae. Jangan sampe ini masalah mo taturung pa torang. Generasi ta deng Erik, cuma ta deng Erik yang bacerita sini. Jadi, kalu misalnya Om Fangki pe anak, Om Doni pe anak, Pa Maxi pe anak, Ma Mei pe anak, Om Fandi pe anak mo bakomplain pa torang, tong lapor dorang pencemaran nama baik. To, karena torang so clear di sini skarang. Jadi, itu poin pertama so clear to. Oma pe surat tanah yang ada ditemukan kuitansi pa Ma Mei to, itu clear itu so terjual. Kenapa itu terjual? Kita nya mo bilang sapa pun. Kita lama le tinggal pa oma kang. Kita, Kevin, sapa? Isaura. Oh, oma jo ja curhat pa kita. "Lit, oma so mo jual tu di sana, di Paso. Karena ada kasiang oma pe anak-anak butu doi, bapinjam doi, oma nyanda ada doi." Dia bilang sapa pa kita, sapa perlu doi. To, dia bilang, jadi dia jual. Oke, jadi kita tahu itu so terjual. Tapi kita keep sandiri, ne. Tu apa yang oma da curhat pa kita. Sudah, itu sampe di situ. Ada pertanyaan? Tu surat tanah? Begini. Jadi, Maxi, Doni, Fangki so tau to. Jadi, tu mami pe tanah itu ada bli pa Om Hen. Betul to? Dan Entah jalannya waktu berapa bulan kah, 1 tahun kah, baru dijual kembali ke Nova Kindangen. Nah, jual, mami ada jual ke Nova Kindangen. Iya, tadi kita Iya. Maksudnya ini mau diklarifikasi. Nah, mau diklarifikasi supaya jangan sampai ada le mo simpang siur begini. Makanya timbul cerita lain. Makanya kan kita bilang, kita kalau hal-hal begini, torang cuma tahu karena di sini kan Ice yang tahu. Dengan Noka toh, torang semua tinggal di luar. Betul toh? Makanya kan katu, torang musti tanya pa mama dang. Nah, ini sekarang sudah jelas dan makanya kita bilang, kita minta maaf. Torang nyanda ganggu di tampa sini, nyanda ganggu pa Eri. Toh? Nyanda. Torang cuma mo cari tahu. Depe inti kwa ini, Eri. Apa ini cuma mau cari tahu, apa ini punya? Torang Izin ya, tunggu ya, tunggu ya. Izin ya, tas mau kasih lebih jelas. Di sini kurang ada Vien pe tanah dua tampa. Iya. Deng katu deng ini dia. Itu kan dorang meme itu ada. Iya. Jadi Edi punya so terjual. Sudah ndak, kalau Edi punya, supaya tahu. Iya. Nah, kalau Tunggu, kita foto cerita. Kita mau tanggapi Lita pe keterangan. Pernyataan tadi mengenai itu kintal oma punya tuh. Yang beli sudah tuh siapa namanya? Nova. Nova. Nah, awalnya dari situ sebetulnya kita mewakili juga DAD, torang bukan mo tuntut masalah oma ada beli itu dia. Torang cuma mau ingin kejelasan, mencari tahu dan rupa ini so dijelaskan, torang so tahu pemiliknya sekarang siapa. Habis toh? Clear. Iyo, clear. Clear pa torang dan anak-anak, ya. Masing-masing sudah bisa terangkan ke anak-anak masing-masing. Iyo. Tidak ada masalah di depan. Iyo. Torang anak saudara, ini masalah. Iyo. Tidak sama kau masalah Kevin. Memang torang sadiki dang. Sampai kelar ini masalah, pasang itu perempuan. Iyo. Iyo. Torang tidak selesaikan ini, kan? Iyo. Iyo. Nah, untuk itu ada pertanyaan. Nanti Doni. Oke, ada pertanyaan. Ya, jelas. Doni. Jelas. Ya. Jelas. Nah, poin pertama. Sudah clear, ya? Yang tu di oma, oma, Oh, itu oma pe aset so habis. Oma pe aset sudah. Baru kita punya. Nggak ada oma. Baru kita punya sekarang. Oh, sudah perlu. Sudah. Jelas di sini. Mau tanya, mesti tanya dulu. Masih ada begini. Tidak, maksudnya kan so jelas tadi itu sudah, tapi Depe poin pertama kan kita sudah. So habis tuh poin pertama. Dorang tahu katu yang mana bisa tahu dorang nyanda ada RT. Jangan sampai Eri, Ice, ada suara-suara. Pada suara-suara tentang masalah mami lagi di so di luar. Iya. Iya. Kalau ada mau. Iya. Iya. Karena iyo, pasti akan muncul. Karena biar bagaimana ini sebelum torang klarifikasi, so menyebar. Iya toh, so menyebar. Jadi ketika dia menyebar kembali, torang sih, kita pribadi ya, ta nintau Erik, ta nintau mama. Kita pribadi paling ta cuma dengar talinga kiri, kaluar talinga kanan. Karena kiapa? Rupa mama bilang toh tadi, ngoni mo komplain pa torang, bawa data, jangan cuma kata, toh, jangan cuma bicara, bawa data. Ngoni ada surat-surat di tangan, oma punya ini, ganti rugi pa kita. Oke, torang, oke. Mar so far, kalo kita pribadi, kita nintau Erik dan mama, kita pribadi easy going, you know, iyo toh? Demi torang pe persaudaraan, kita pikir. Mar, kalo misalnya, Pak Maxi, sorry to say, misalnya itu takaluar, kita dengar takaluar dari ta pe ade-ade sepupu, kita tindaki. Kita komang mo bilang komang pa ta pe om-om. Kita tindaki komang, walaupun itu ta pe sepupu. Karena sekarang saja jujur, jujur dari hati ta mo bilang, kita pribadi, kapan ngoni baru batanya setelah ta papanya ada, setelah omanya ada, setelah opanya ada, setelah Pak Fen nyanda ada? Iyo toh, kiapa baru da timbul pertanyaan? Kiapa nya klarifikasi di saat dorang masih sehat-sehat samua? Entah, tunggu, tunggu, Om Fandi. Entah ke ngoni sibuk dan lain-lain. Masa giliran ngoni pe kekurangan, boleh mo baku bilang. Mo giliran mo minta orang tua kita dengan Erik, jujur. Papa deng mama bilang di saat dorang masih hidup, toh. Entah ke papa deng mama belajar dari depe orang tua pe pengalaman, nyanda bilang-bilang pa anak, kong papa beking bagitu, ataupun memang orang tua nyanda se belajar dang. Jadi kita minta, kalau itu berita ini beredar, kita akan cek dulu, no? Itu, so, depe inti di malam ini fix. Sampe masih bilang tadi, sampe torang bekerja di satu perusahaan, kita keluar tanpa ada bikin kasus di perusahaan. Terus mengatasnamakan dia mau jual barang perusahaan, mengatasnamakan perusahaan, padahal dia sudah perusahaan. Jadi kalau ada hal-hal seperti itu terjadi, kayak cerita ini, di luar tanggung jawab. Iya. Yang penting itu, kita notabene di situ. Yang penting setelah kita cek, bukan dari tong pe sepupu, tapi ade-ade dang. Karena kan orang tua ini yang bicara toh, so keep. Toh, kalau misalnya ada le dari ta pe ade-ade sepupu mo dapa itu. Memang kita ada dengar so ada orang yang cerita-cerita dari luar. Belum. Cuma kan ini kan, torang katu nintau, no? Ini kita cuma asumsi. Torang kan nintau kalau su takaluar, toh? Tetapi itu orang bisa saja berasumsi. Karena kebiasaan bagi torang pe pengalaman. Oh, ini contoh. Oh, Erik, ini Erik pe tanah ini. Itu asumsi. Jadi, makanya kalau tidak ada pembicaraan macam begini, toh, yang ada keterbukaan, jujur, memang torang tau oma kan dari tanah. Tetapi setelah tanya oma, setelah tanya oma, oma cuma bilang, "Ah, sudah cukup mo pikir-pikir itu." Ah, tagantung to pa torang. Karena tu kwitansi itu, Kang. Karena tu kwitansi. Coba kok kalau oma ada bilang. Jadi pertanyaan tu kwitansi itu. Ada timbul kwitansi. Jadi pertanyaan. Pas timbul kwitansi, so lebe ini dang. Tanda tanya so banyak sekali. Tapi sebenarnya dong so bicarakan dari belum ada kwitansi. Iya toh, coba tanya ya, torang so berapa kali torang kumpul bagini. Cuma lain kali kan Lita nda hadir atau Ice di sana, jadi ada tawa. Sebelum dia tu kwitansi. Cuma nda di situ, cuma pas bicara-bicara lain ya ta anu di situ, ada bicara mami pe rumah. Toh? Kong ta cerita di situ. Serta ini katu so jelas tu katu. Iya, jelas. So clear tadi dia, poin pertama selesai. Jadi sebelum ada tu kwitansi. Cuma Mika saya tunjuk di Lita tu. Tu poin kedua kan Erik, Erik pe rumah. Clear? Jelas? Jelas? Jelas, jelas. Sangkut paut dengan itu sudah kan nda lanjut tu dari sangkut paut dengan Erik. Iya. Cuma ada tadi ketiga. Maksudnya Erik. Poin kedua Erik pe rumah. Poin ketiga. Poin ketiga ini rumah. Ya, masalah kalau buat orang. Nyanda, kita musti. Kalau Fani nggak masalah, ya, bagaimana, tiga orang bermasalah. Ini kan lalu kalau nggak salah so clear lah itu masalah rumah ini. Iya. Nah, itu ini poin ketiga apa materinya? Iyo. Ini rumah, rumah. Ini kintal sudah toh. Nah, itu rumah kita ada dengar. Ta ada dengar katu melalui Doni no torang da bacerita. Sharing, da sharing. Ba-sharing dang, kong Doni bilang, "Nda, maksudnya bicara dang, jangan ada katu tu kaka ade da basumbang di rumah ini." Pembangunan rumah, pembangunan rumah ini atau pembayaran rumah ini? No ke pe suara lelah. Kita tahu. Cuma ada basumbang ini dia. Bilang begitu, kita protes, salah itu. Karena Angki masih ada, Angki masih hidup. Kalau mau tanya pa Angki, dia ada, dia ada. Apa dang? Apa dang? Apa dang? Apa dang? Apa dang? Makanya mesti tanya pa dia. Angki sapa? Om Angki Sorong. Sorong. Karena sebelum ta kase pa papa, tampa ini kan so jadi. Iya. So jadi, Ice, kita masih ada di sini. Nyanda, maksudnya, Ma, sebelum, jangan bilang kase, Om Fandi. Torang ada sertifikat, ada bukti jual beli. Om Fandi nyanda clear. Nah, begini, nah, sekarang dia punya clear bagaimana, dang? Clearnya begini. Sebelum sementara pembangunan tampa sini, kalau kita nggak salah, Angki yang pasang meter. Maksi. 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 Ah, sekarang Maksi tamu tanya. Maksi. Cerita belum kelar. Maksudnya mama kok pe cerita belum kelar. Kong Om Fandi so potong. Kita ada backup mama. Kita ada backup mama pe. Iya, maksudnya mama, mama. Selesai dulu. Coba dang dengar pa mama dulu. Baru sambung sana. Kita bilang, ada kase semen atau kase seng atau kase tehel atau apa, nyanda. Kalu ada minta bantuan kita, ada tu kaka ade, ada tu ade, ada bantu ini rumah ini, tapi cuma beking instalasi. Bukan cuma beking, tapi dia membantu, sangat membantu di instalasi. Bukan cuma beking. Nah, itu berarti kan ada. Kong tu pasang meter, sapa yang basuara? Nanti tong mo tanya, no? Kalau mo bilang kembali ada kan salah itu. Iya, itu. Ini maksudnya belum tembak terus. Ada Ice, sebab bilang kita pe nama, masalah ini to. Jadi kita minta, torang kan ini dari hati ke hati. Kepala boleh panas. Hati tetap dingin, to? Memang katu, ini tampa sementara bangun. Ini kita, depe instalasi, terus terang kita bilang, karena pembicaraan awal, tempat kumpulnya torang kaka ade, rumah ini dang, dia oma, opa. Torang kaka ade. Tempat kumpul kaka ade, sapa mo pulang ada tampa di Manado, di Passo. Sudah. Bacerita, dia bilang, "Kita tanggung instalasi listrik. Depe barang sampe kita urus semua. Yang penting menyala." Jadi, kita so basuara bagitu, baminum kopi, kita beking no, so jadi di bangunan. Instalasi. Kita beking di instalasi, sampe menyala. Depe laeng-laeng kita nintau. Nah, sumbangan laeng-laeng. Kita cuma sampe situ. Ini sesudah so kase paduka atau sebelum? Begini. Belum. Belum. Itu sementara. Belum. Belum, belum, belum. Instalasi belum kita kasih. Iyo. Itu belum tinggal. Masih Iyo. Bangunan. Masih cuma suara bangunan. Sudah, sudah. Tunggu, Pak masih dulu. Masih dia bilang pertama rencana awal untuk ade kaka. Iyo. Oma pe tanah ini for ade kaka. Sudah. Tunggu, torang nanti, tong dengar dulu, Mam. Jadi, pe kalar pasal apa sudah, no? Kalau mo tanya, kaka atau ade yang ada ambe bagian partisipasi atau tenaga, doi, Angki dang. Kita nintau. Ah, kalau menurut Om Angki bagaimana dang? Tapi kita Karena Om Angki kan nyanda ada. Om Angki bagaimana dang menurut? Om Angki pe keterangan, sebelum ini rumah jatuh ke, itu kita kan ada berkorban di rumah sini. Apa yang dikorbankan? Kita nintau. Cuma ini kan depe perkataan. Toh? Kita nintau apa dia ada biking apa ka apa, nintau. Iyo. Jadi kalau ngoni mo apa, tanya pa dia. Tapi mungkin begini, dia mungkin ada bantuan, toh. Tapi kan torang intinya kemarin so anu, so ada bukti bilang ini, ada kwitansi ini kan, ada bayar ini, iya toh, ada surat itu kan. Jadi, Angki so tau itu. Yang mana? Maksudnya yang ada keputusan kemarin dang tu bilang, so ada, Angki so tau itu kan. Dia, oh, sudah, dia so tau. Angki so tau. Dia yang bacerita pa Noke, dia bilang, "Nok, sorry, minta maaf. Ini torang da bacerita ini demi torang pe kebersamaan. Kalu katu mami, memang mami so jual pa ngana, nyanda apa-apa. Ada bukti, ada bukti samua." Yang penting kalau tak, yang penting Angki tau toh. Ini dia, begini ya. Sebenarnya kok ini dang, ini kan torang kurang mereview kembali ke tu lama. Iyo. Tapi intinya kalau torang kembali mo itu tampa ini, so kurang bikin berdosa. Jadi kalau boleh alihkan ke tampa lain itu cerita. Nyanda, nyanda, nyanda. Kalau mo itu, masing-masing pe pendapat semua berlainan. Sudah. Iyo. Sudah, terus so clear, nyanda ada tu bantuan-bantuan apa. Noke so bayar, so ada hitam di atas putih to, so se kase sebar pa ngoni to, tu rukun apa. Angki so batelefon pa Noke. Nah, kalau dari kita, kalau dari kita ni rumah ini musti dijelaskan kenapa. Cuma instalasi tu. Nyanda, kenapa dang ni rumah ini musti dijelaskan depe jalan cerita, depe kronologi jalan cerita, Pak Maksi. Karena oma dengan opa da babilang, "Duni tanah ini, se badiri akang rumah jo kwa." Pa papa, to, papa masih, papa da kerja tu lalu Pak Fen dan pokoknya sapa-sapa so di sana. Antaran papa da doi, oke, papa bangun. Kita nintau oma deng opa pe cerita Papa Maksi bagimana. To, setelah so jadi, kong oma dengan opa bilang katu pa papa, papa da cerita pa kita. Dorang mo pi gereja. Nok, ni rumah kwa. Karna ngana da dapa, ni kintal ini, karna ngana ada dapa orang Passo, to, jadi mo kase pa ngana. Ya. Papa belum pake kameja, dia langsung kaluar. Dia bilang, "Mi, sorry komang, minta maaf, kita ada ade-ade. To, lebe bae ta bli pa mami, kong mami se berbagi tu doi pa dorang, atau mami mo pake sandiri, jangan Mami mo kase bagitu pa kita. Jangan mo gratis dang. Jadi memang katu ni rumah dang so jadi dulu, baru ada pembayaran kintal. Ya, betul. Oh, jadi awalnya cuma disuruh bangun dulu. Bangun dulu. Mar papa samua yang bangun. Jadi, pa masih sambung ya. Nah, so jadi to rumah, belum dorang tinggal. Tapi lantaran itu kan lantaran, tunggu ya. Belum ada orang tinggal karena apa? Torang ada tinggal di Gudang Garam, Erik masih di SD di Binangun to. Papi deng mami no tinggal sini. Terus, waktu, tapi sebelum jadi pun di rumah, kita ingat. Kita belum kawin. Tahunnya lupa. Memang mami pernah bersuara di antara torang kaka ade, kami dorang paso, tinggal mami deng papi mo atur bagaimana, nda tahu. Iyo. Terus, kata kan papa, kawin deng mama. Kong Noke basuara. Dia pi di Makere, dia bilang, "Maksi, kita langsung bicara jo pa ngana deng ta pe ade-ade." Yang mana kita so mo bayar itu tampa, somo, somo ini kita somo. Bayar tampa di sini, tapi papa kan so nya mo ambe bagian di Makere. Ya. Oh, nda. Itu pernyataan. Bukan dulu pa kita, kong kita jawab. Bagini ke, ngana kan ada ade-ade. Makase juga ngana so tau pa kita. Babilang pa ade-ade. Cuma sampe situ, no? Iya. Tadi tau ada babilang pa ade-ade. Ada nda, pa Om Fandi? Kita mo tanya. Om Doni ada nda? Ada. Om Fangki ada nda? Nah, Fen pernah ada kata. Iya. Tadi dia bercerita, dia bilang, tahu dia pun. Iya. Cuma dia bilang begitu. Iya, pa Fen lagi ada. Tadi dia itu, no, sebelum kita kawin. Setelah jual beli, lanjut jual beli sekarang, ya. Begitu baku bayar, kita kage. Mami telepon, datang di rumah. Mami tanya, "Maksi, itu dia jual, Noka ada mo bayar tu paso?" Dia bilang, "Baku atur dulu deng ade-ade lain." Putus di situ, ta so nintau tempa apa, cuma datang deng pa Mei. Pa Sam deh, pa Sam pa Mei cerita. Fen da bli tu kintal to, di Timu dang. Iya, Opalan. Oh, mami pangge. Mari kamari. Ini hasil penjualan tanah, Fen da bli. Mami mo kase pa Mei pe anak-anak. Mami kase 1 juta. Tanya ada. Dia bilang, Oh, iya, semua. Kita bilang, "Mi, mami simpan itu doi, tamba-tamba di warung." Kalau kita nya mo terima, cuma sampe situ. Mar tu rencana ada mo bli tu rumah, so nintau. Memang, begitu. Sudah, makasih. Cuma kita so tau depe maksud kan. Depe kelanjutan, itu, nah. Depe kelanjutan, itu depe cerita intinya, sebelum torang bayar ini, kalau torang nyanda bayar tu ini, berarti torang so nyanda ada apa di apa, lantaran torang ada bayar, itu kan itu, so itu tu kita da kage to, ngoni deng yang basuara, masih yang basuara, soalnya papi da bilang dari papi so kase akang kintal to. Oke. Iyo, iyo, oke. Iyo. Iyo. Dari papi so ada bayar jo itu apa, jadi katu, serta pe dapa tau dang kamari torang ada bayar, itu to, ngoni kan da basuara pa Nok, kita mo kase bilang kwa to dari ngana so ada dapa kintal di apa, dapa kintal di Paso, jadi ngana so nyanda ada di Makere. Kong kita kan tasambung lantaran da se speaker to, kong ta bilang, "Eh, Nok, Ada bayar itu dia, se kunjung tu apa. Kong masih kan Riki da kurang sanang tu pa kita. Eh, Ice, badia ngana, ngana boleh maso campur itu di situ. Kong ta bilang bagini, oh no, itu torang ada bayar dan apa dan itu dia, se tunjung tu apa. Nah, itu no, serta se tunjung sudah no. Angke telepon katu no. Sekarang kan kita sempat bercerita dengan ngoni pe papa di telepon. Kalau nda salah Ice ada itu. Ngoni pe papa so mengelak. Kita nyanda pernah buang kata yang mana kita so nyanda dapa bagian di Makere. Makere. Nah, tapi karena torang bagimana torang pe hati, kalu artinya dang kalu dang pernah buang kata begitu, ini masalahnya Pak Maksi tahu, Pak Fen tahu. Iyo. Jadi kita bagini dang ya, dari ampa orang ini, tiga oke, satu nda toh. Karena Om Fangki katanya nentau apa-apa. Jadi depe kesimpulan, kita mo tanya, ni rumah mo bagimana? Ngoni mo se putus pa torang dari sana? Jadi bagini, bagini, bagini dang. Oke, oke, oke. Kita yang sebagai anak yang tua toh. Erik jo pasti torang dua baku dengar. Kita mo tanya pa Mak Mei, toh, Pak Maksi, Om Fandi, Om Doni, Om Fangki, perwakilan ngoni lima pe suara so mewakili Om Angki, toh? Iya. Oke, kita mo tanya pa ngoni. Skarang, kalo kita okekan, walaupun torang nda bayar, ngoni so mo se kaluar pa torang dari sana? Menurut Om Fandi, ngoni mo se kaluar dari pa kita? Kita mo tanya santai, nyanda, nyanda, dari hati, pribadi, mo se kaluar nda? Iya, makanya Kita butuh iyo dan tidak. Nya usah depe bunga-bunga. Nah, begini. Nah. Sebenarnya torang itu nyanda kekal kalau cuma mo harta di dunia. Iya, ternyata ada. Begini, kalau kita, karena kita pernah bicara deng papa, toh, papa mengelak dan kita sempat bicara deng Maksi, kita bilang, "Kase maso jo." Ini inisiatif, eh. Ini inisiatif, eh. Kita bilang, "Sapa dang tu Noke so?" Kita bilang. Walaupun dia pernah berkata bahwa waktu dang pas beli rumah ini atau bagaimana, karena kalau, maksudnya begini, kalau seandainya mama deng papa ada biking kwitansi kan pembelian toh, toh? Berarti itu bukti kan. Nah, itu bukti kalau seandainya itu kwitansi dengan doi ada di muka pa torang, nah, itu bukti toh, Erik kan tahu hukum. Bukti di mana? Maksudnya ketika waktu pembayaran, kan ada kwitansi, berapa itu waktu ada bayar? 4 juta setengah. Nah, toh, deng doi dang, misalnya, papa. Maksudnya? Ini papa dang. Dulu dang. Ini kan mau cari depe kwitansi dang. Nah, Nyanda, nyanda, tunggu, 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 tunggu. Dorang mau di Ya, Nyanda, tunggu, tunggu. Ketika dibikin kwitansi dengan doi situ, kong papa bilang, "Ini, ngoni kaka ade, napa tara bayar tu rumah?" No? Maksi, waktu Noke da bayar, tau tu doi, 4 juta setengah. Nda. Torang nda tau, Rik. Cuma tau kage ada kwitansi. Nah, kwitansi itu nyanda ada materai, toh? Dibarengi dengan surat ukur, toh, dari pemerintah. Nyanda, ma itu so kurang depe detail. Oke, Pak Maksi kita, oke, Om Fandi kita paham. Iya. Sekarang kita pe pertanyaan balik, toh. Karena ini menjurus pada nyanda. Om Fandi pe mulu bilang, "Oke, maso, torang tetap dihitung di sana." Iya. Tetapi Om Fandi pe bunga-bunga itu tidak. Toh, menurut kita pe analisa, Mak Mei bagaimana? Toh, menurut Om Fandi, bagini dang, karena Om Fandi menuntut apa kita bilang tidak. Om Fandi menuntut papa bayar pa oma selaku yang kepemilikan, kita yang berjuang mo beli ni tanah ini. Oma deng opa, masa Om Fandi mo tuntut anak-anak? Ih, kiapa nyanda tanda tangan? Masih orang tua. Dia, kake, kita iyo. Kita. Oh, kita mo beli mak pe kintal. Papa deng mama masih ada. Tapi, kong tanda kase tau pa Lita, ih, mama deng orang tua masih mama punya, toh? Iyo, iyo. Orang tua. Iyo. Masih ngapain? Jadi tanya pa Lita lagi. Orang tua berkuasa. Iyo. Cuma salahnya orang tua. Ini salahnya orang tua. Nah, bukan salah papa. Iyo, iyo. Makanya kita kok busek cerita. Itu salahnya opa deng oma waktu pembayaran, toh, kalau misalnya Biasanya kan Pak Maksi kan ja datang ke instalasi. Kong misalnya wakili jo Pak Maksi. Oh, ada Maksi ini. Maksi ini, kita supaya lebih terperinci. Iya, toh, lebih terperinci. Oh iya, ada bukti lah. Cuma torang kan tidak mengarah ke situ, ya. Toh? Kita juga biar bagaimana kita ada rumah sendiri. Next lagi itu yang cerita. Gini, tentang kayak itu, ini dia tuh rumah masalah berapa itu. Iyo. Jadi kalau kita pe pemahaman, seharusnya kalau Noke beli pa om atau pa mami, kalau kita ya pribadi, kalau kita mau beli pa orang tua, orang tua pe kintal, kita tentu ada bapikir, tapi panggil kita pe ade-ade, misalnya kita yang tua. Boleh nda kita mau beli? Karena ini mau tanda tangan sabantar, persetujuan tuh. Disetujui saja nda oleh kaka ade-ade kan? Oh, nda bisa. Itu no ta pe maksud. Baru bilang pa orang tua, "Mi, kita mau bayar pa mami, mar ade lagi setuju bagaimana?" Jadi timbul pertanyaan tuh, itu dia. No, kalau dia setuju sebagian, tentu ada pembicaraan katu mami dengan pihak pembeli. Anak. Iya. Nintau pembicaraan seperti apa, terus cuma tahu. Kedua, masalah terus terang itu kita mau bilang, masalah apakah masih ada bagian di Makeret, papa dan kita cuma pegang dulu pe kalimat. Nah, oke, tapi itu dulu kita ada tanya tadi. Jadi, kita ada tanya. Apa Om Fandi apa? Kita sudah. Iya, ada. Maksudnya Om Fandi, kan ini kan Pak Maksi bilang, Pak Maksi pegang papa pe kalimat toh. Iya. Papa pe kalimat yang mana ini? Yang dia sudah ada di sana, di Makeret? Di Makeret sudah ada bagian. Oke, Om Fandi setuju? Ada. Om Doni setuju? Papa pe bagian. Iyo, sudah ada di Makeret. Om Doni setuju? Kita tetap. Tetap. Om Fangki setuju? Makanya mau bicara banyak. Kalau soal rumah itu, banyak. Mar tetap sanger, tetap sanger. Sadar diri. Maksudnya tetap sanger. Jadi ini, Om Pak Maksi, tunggu, kita sekelar dulu satu. Om Mei setuju? Mungkin begini ya. Saya ada cuma kayak dari saya ya. Itu kan umpama memang kita mau, namanya kita ada berapa adik kakak, nda ada mungkin akan mau bertahan, oh, kita punya, kita punya. Iya. Iya toh, jadi mau berapa sih itu mau jual itu? Iya toh, dan mau bagi berapa ka itu? Iya toh, kan mau bagi berapa kakak ada? Tujuh. Kalau mau bagi enam, berapa mau tu kecil ini tu mau se kurang tu ka tujuh? Iya. Iya, betul. Mungkin ta pikir semua saja setuju. Bagi tujuh. Iya, tu kalau kita kembali begitu saja. Berarti Berarti Mbak Mei setuju. Mbak Mei setuju. Dari lima orang ini, satu golput. Mar Om Fangki sumbang suara juga. Iya, boleh. Setidaknya. Karena pernah Om Fangki dapat satu kata, dia sudah Om Fangki di, pokoknya di antara di sini aja. Om Fangki itu bicara banyak. Yang penting dapat percikan, Pak. Jadi begini. Jadi itu kan masih basudara, masih darah daging. Tidak apa-apa. Bagian, bagian itu. Semua muda ki. Ambil kebijakan. Ada dapat, tinggal kesepakatan. Iya. Gitu. Jadi, itu loh yang kita maksud tadi itu. Jadi ini depe kesepakatan apa supaya kita dengan Erik menindaklanjuti apa kesepakatan dari malam, ya toh? Jadi contoh misalnya, nyanda sama dang. Iya. Tinggal kebijakan, kebijakan kan berarti. Iya. Tahu toh? Ade-ade pe. Enak, Mam. Kita jujur tadi mau se bicara pa mama karena mama itu bicara membela depe anak-anak. Nah, kita pun nda perlu dibela, Tani Erik nda perlu dibela. Torang ada rumah masing-masing. Toh? Torang boleh dapa rumah masing-masing walaupun susah dang. Pa Maksi toh, tanpa mo dapa bagian di Makeret pun, nya papa. Cuma satu tong minta, toh, antara yang tidak setuju dan setuju. Papa dia bilang pa ngoni, ada data. Data, data di atas, hitam di atas tertulis, hitam di atas putih, dan tertulis pake materai, ngoni da tanda tangan samua bahwa papa so nyanda akan diperhitungkan di sana. Oke, itu satu ne. Jadi kita pegang tu kata-kata itu satu. Sekarang kan torang hukum to, hukum dan terdata. Apakah ada data? Jadi ini kita pe pembelaan. Kita so bilang kita nya pusing lia tu rumah di sana. Rupa Mak Mei bilang to, takutip berbage tujuh berapa sih? To contoh berbage tujuh torang dapa 50 juta. 50 juta berapa bulan tu masih abis? Pak Maksi, dengan kita pe utang tiap bulan dua digit ja se kaluar, 50 juta berapa bulan tu masih abis to? Jadi kita cuma patokan di sini, oke, kita setuju. Walaupun itu 50-50, ada yang suka dapa, ada yang nimau dapa, kita berpilih di nimau dapa. Oke? Jadi kita lebih memenangkan tu nyanda, torang nya mau dapa di situ. Tetapi kita mau tekankan, ketika kita berpilih di torang nya dapa, bukti. Bukti putih, apa? Hitam di atas putih. Tertulis, ngoni sama mengetahui. Kesepakatan semua ngoni yang waktu masih hidup mengetahui bahwa papa memang butul-butul so kase pa ngoni. To, biar dia beli ini rumah, dia so nya ada di sana. Ada nda depe bukti? Nah, jadi yang dituntut bukti secara fisik, tulisan, materai, sah di mata hukum. Yang mana? Apakah betul Bapak ada bersuara begitu? Bukan, bukan, bukan. Surat, kan surat. Sekarang pemerintah kan apapun mau keputusan, kalau mau masuk harus ada bukti. Surat. Begitu. Jadi kita maksudnya kembali ke situ. Jadi kalau mau suruh pilih dari, kan tujuh, ganjil, ganjil toh. Kalau mau berbagi dua, ada tu satu yang golput. Dua setengah. Toh tiga, tiga setengah. Kita memilih di kubu yang nyanda mo kase pa papa. Toh, oke deng papa pe kata-kata. Torang punya samua, cuma anam punya samua. Papa so nya ada. Tapi sekarang kita mau tanya toh. Di saat kita berdiri di kubu yang tidak setuju, ada depe bukti nda? Ada nda tertulis ngoni kesepakatan tujuh orang? Ini sudah pengen bawa PKKD. Iyo. Iyo. Dia bilang kata, opa so kase pa dia tu rumah di atas. Cuma bilang. Bilang. Oh, nyanda. Kita tolong bilang, kase itu bukti. Kase tu bukti, ya. Untuk kunci borgol, kata ke so ta apa, tu lian pe tangan gini. Oh, iya, Pak. Takunci, kan. Maksudnya? Kiapa pe bodok bagitu? Hah? Kunci dia apa? Tu hari have fun. Kunci dia apa? Bermain pe borgol, tadi dia suruh borgol. Oh, borgol. Yang mana no datang tanda tangan. Iyo, surat tertulis. Iyo, surat tertulis. Jadi begitu bukti itu secara tertulis, tanda tangan, ya kan? Kita kira karena torang bercerita secara kekeluargaan, memang di kemudian hari kalau torang mau tuntut dengan hal begitu, sudah kurang serap dan, tapi lebih bagus ada, tapi kalau menurut kita, karena torang bercerita secara keluarga, ya, kurang terserah apa torang membuat begitu. Kita torang bikin supaya ada bukti, bisa orang tuntut ada, ya toh? Orang komplain pa torang ada depe data. Data dan fakta. Data itu torang so tanda tangan bersama toh. Iyo. Sorry Pak Maksi ne. Kita bukang polisi, bukang orang ilmu hukum, toh. Cuma kasiang berdasarkan pengalaman, toh. Dari kekeluargaan sampe ke hukum. Tu bagitu tetap nda akan bisa. Dan kalau mo bilang kekeluargaan, kita deng Erik cuma bilang, "Kiapa ngoni basuara di saat ta pe papa nya ada? Kiapa nyanda batuntut di saat ta pe papa nyanda ada? Kiapa nanti so pa torang baru ngoni beking bagini?" Ngoni memang musti kaluar pa torang sebagai ahli waris ta papa, nya papa tong kaluar dari Sanger. Kita ne, kita jujur pa Maksi, skarang kita pe hati so panas, so agak panas, kita pe pikiran so agak panas, mar kita nya mara pa ngoni. Ta cuma kasiang ta pe papa. Jujur ne, karna ta papa so pigi demi ngoni le kasiang. To, ta papa da berjuang demi ngoni le kasiang. Kong giliran so de pe anak-anak, ngoni mo beking bagini. To, kita jujur ta kecewa pa ngoni no, om-om. Kita jujur skarang mami, kita kecewa pa dorang. Kita jujur ma ta kecewa pa dorang. Karna kiapa nya bilang pa papa dari papa masih hidup. Skarang baru mo bilang. Nah, sekarang begini. Nya usah, nda usah, nda, kita nya mo dengar. To, torang next. Nyanda, Mam, kita jujur kita musti bilang, karena kita, Mama, Mama, kita kan ta so bilang pa dorang. Iyo, kita so bilang pa dorang di oto. Kita jujur, abis papa pe mati, ta nimau lia pa dorang. Karena dorang pe muka mirip pa papa to. Jadi kita mo lia pa dorang, manangis, Ma. Ta pe rasa penyesalan pa ta pe papa, ta nya urus bae-bae, ta lia pa dorang, ta pe rasa manangis. Jadi kasiang kita pe papa, kalu dia salah bicara, kita tetap mo bela. Begitupun dorang, Sarah, Mega dengan Eva. De pe papa salah bicara pa ngoni ade-ade, dorang tetap mo bela, karena biar bagimana, rupa deng Eva katu da bilang no, kalaupun torang mo terlahir kembali, tong so tong pe papa yang itu. Tong pe papa, papa dorang dang. Dan ngoni pun pe anak-anak tetap sama, dorang pun suka lahir dari pa ngoni dang. Jadi, kita komang tanya marah pa ngoni, cuma yang penting kita so tau no tu hati, ngoni pun so tau ta pe hati. Cuman sekarang, di luar kekeluargaan Pak Maksi, dengan di saat kekeluargaan ini, kita mo bilang, kita mo tuntut, sebagai keluarga kita mo tuntut. Ngoni pe surat di saat dorang dua ini, kaka adik, masih hidup. Kalu kurang mo biking sekarang, ta nya akan mo tanda tangan. Sampe ngoni pe anak-anak pun ta akan mo biking masalah. Bagitu. Kita, jadi kita jujur ne, pa ngoni anak-anak. Karena kita pe saki hati pa ta pe papa, to, sama dengan dorang Isora pe, de pe papa, sama pun dengan ngoni pe anak-anak akan membela pa ngoni. Maksudnya begini. Jadi, orang, setidaknya begini, berapa kok deng tu standar. Iya, betul. Deng ngoni punya kacamata iman. Apakah Noke baru muncul di sini, kong dia mo datang apa? Eh, dia berjuang. Berjuang jadi makere, berjuang urus orang tua. Ngoni samua ada di luar. Mar itu dong bilang garda di depan, Noke de Ice. Deng dia pe anak-anak. Orang tua saki telepon, ngoni kan lama le di luar. Jadi masa ngoni reken ndak punya hati, ndak mo menghargai. Dia kalu dia serakah, ini dia ndak bayar pa orang tua. Dia bilang, "Eh, kita kwa apa?" Mar jangan, dia ada sayang le, to apa? Kalau torang ada pertemuan begini, setidaknya torang dang ngoni masa berapa orang tua mo apa? He, ini ta ungkit pa kita, eh. Orang tua, eh, kita ada iko pa Noke, nyanda ada apa-apa orang tua kase. Noke le tau kita pe hati. Dia tau lagi orang tua. Orang tua susah, nimbole mo beking apa-apa. Mar tu ade-ade laeng serta kaweng, Noke kerja, eh, biar sasadiki torang ada bantu-bantu. Tong ada lia-lia. Sori katu, eh, tu ada kaweng di luar, mar tu da kaweng di dalam, pasti ngoni tau. Noke kerja. Ta bilang bantu, baku bantu deng orang tua. Biar kurang baku-baku marah, aku bantu. Jadi kalu ini mo, ngoni mo se tiadakan, kalu se tiadakan, se apa jo tu? Se kaluar memang torang pe nama jangan pernah ngoni anggap. Kalu mo tiadakan, kita nyanda pusing depe 10 juta, 5 juta, 2 juta, Pak Maksi. Kita mo tuntut, mana dang tu memang di rukun ini da beking kekeluargaan, kebersamaan. Bagi berapa ke bagi tujuh itu berapa sih dapatnya? Iyo to, to ini mau maksudnya kita kan anggap ini kan apa Lita bilang ini mau keluar dari kita punya rukun, kita punya adik kakak, sudah dia mau lepas, lepas satu kali. Kalau memang mau lepas, itu sudah mau satu bagi itu kecil-kecil. Iya, toh. Kalu Noke baru mo hadir kwa di sini, nyanda ada berjuang. Eh, itu rumah di apa? Torang tenaga, doi, ada samua di situ. Ya, begitu. Jadi mo bilang bagimana, eh? Kalau kita juga tatutu dang dong pe otak. Kalau kita juga mau orang mau bantu hitung dengan di Merauke. Itu kita ada menghadap papi sebentar ini. Papi cuma pesan pa kita, satu-satunya papi bilang pa kita. Papi pe pesan pa kita, ngoni kaka ade, jangan bakalae. Itu, no? Jangan bakalae, jangan baku marah. Cuma itu. Kita tu da hadapi pa opa kita. Terakhir tu kita da pigi Merauke, itu so terakhir itu kita pigi Merauke kong takurang dengar opa so ini. Cuma opa pe pesan terakhir pa om dong gitu ya, ya itu. Torang kaka ade, jangan bakalae atau baku marah. Iya. Dengan tu, torang sama tu cucu-cucu, jangan baku ini dia. Cuma itu, Mas. Jadi, Om Doni pe pribadi sendiri. Kalau tu hal-hal begini, Om Doni nyanda. Lebe bae Om Doni pe usaha sendiri, nikmati, torang senang sendiri. Kalau tu orang tua pe ini kurang, torang ya kurang terserah jo, orang tua. Torang kan Rasa tersisih dari itu kata-kata tadi, semuanya ndak setuju bagini, bagini. Ngoni so ndak Jadi kita Om Doli pe pegangan itu, Lita. Ngoni cuma minta pa ngoni, ngoni tu ini dia, jangan cuma karena ini masalah ini dia, ngoni baku ribut kasiang. Iya. Salah torang. Iya. Ndak usah. Berarti kan Opa pe pesan ini pe ini pa torang, torang nyanda jalankan. Berarti bae-bae. Jadi biking rukun ini orang juga banyak orang jadi contoh, ih, orang biar bagaimana dia kaka tapi ada rukun kang. Sebelum Fen itu tu Fen tu so rasakan bagaimana torang pe kebersamaan. Iyo, Fen juga kasiang da besar. Iyo, tu jang torang pe kebersamaan. Dia lia torang pe, dia kan mo lia torang ade-ade samua, dia lia ada baku dapa, rame-rame, sanang cucu-cucu. Maksudnya jang cuma ini dang, seperti kita bilang kan, berapa, bukan mo bilang nilai berapa. Iyo, kan itu kan tidak sebenarnya anu, kalau torang tuju ini kan. Kita lia di sebelah pa ta pe keluarga, ini ta ambe sadiki pa ta pe keluarga. Iya. Ada komang itu mo monopoli, dia so jual ini, dia so jual ini, kong dia mo ambe lagi. Mar no ka nyanda to, no ka kasiang kita ja kase apa pa dorang. Kita bilang, ta pe laki itu dia, Noke itu dia. Dia kasiang tuju laki-laki. Mana kalo dia mo biking kecewa dia pe ade-ade? Mana kong dia mo bilang ini, ini, ini? Kita yang lebih berkesan sekali pa Noke itu. Kenapa kesan, kenapa Noke sampe dia nda lanjut SMA? Cuma sampe kelas 3 SMP lulus, dia bilang pa papi deng mami, "Mi, Ya, itu pa ta cerita soal masalah itu. Kita mo bantu ade-ade." Samua so tau. Itu masalah Iya, kita mo bantu ade-ade. Kaka ade. Ya, terus hanya terus sekolah gitu. Jadi, artinya kok torang cari tu bagus. Toh, ada, sekarang dia pe patokan yang tua. Sekarang ada Mei, toh, torang pe kaka Mei. Sama deng Mei pe pernyataan tadi, toh. Berapa kasiang waktu sebenarnya Lita deng Erik, aduh, pe berdosa punya Mubarak pun yang kecil itu. Tapi di saat torang ada samua di situ, torang ada kebersamaan. Iya, di saat torang samua ada dang, dong, baku-baku lia. Sekarang ini contoh dang. Kalau kita misalnya kita, ini contoh kita so tamaso, oh, kasi biar jo pa Edi dang. Iya to? Ai, ngoni jo tu urus pa Edi. Nah, kalau ada barang so mo biking berdosa pa torang. Jadi selagi torang masih boleh ator bae-bae, to, ada kaka, dorang Mei kase keputusan, ada Maxi kase keputusan. Begini jo. Lewat torang pe kebersamaan, to, sekarang keputusan Maxi bagaimana? Karena torang kan Lita so tau, Doni Lita so tau, to. Jadi artinya bagaimana? Jadi begini. Karena sebagai yang tua laki-laki. Kalau torang mo mengulang lagi yang itu torang pe bantuan pa oma, mami deng papi, itu memang so wajar dang. Jangan torang mo saling bilang, "Oh, kita kwa ada bantu pa ini," nda usah jo. Torang mo maso skarang dengan keadaan sekarang yang ada, yang sebenarnya torang hadapi. Dengan itu, kita bilang mo bikin pernyataan tu, itu apa tadi? Kita minta tujuh orang pe pernyataan. Kalau mo biking skarang, jujur, Pak Maxi, kita nya akan mo tanda tangan, tanda tau Erik. Ta nya akan mo tanda tangan. Sampe ta mati, ta nya akan mo tanda tangan. Kalau kita tanda tangan, berarti kita kaluar dari Sanger Tambengi. Ta anggap ta pe papa nya pernah kaka ade. Itunya, maksudnya itu mo menuntut itu apa? Surat dari pa Noke, yang mana saya yang bertanda tangan, Noke Berti Sanger, menyatakan kepada adik-adik bahwa saya sudah tidak punya apa. Apakah itu ada surat dari apa? Bukan ngoni mo beking skarang. Bagitu. Bukan baru mo beking skarang, so salah. So salah. Jadi kok kita, kalau depe inti, torang kok kurang mo bacerita, itu mami orang tua punya kurang di Makere to. Kong depe cerita bagimana? Itu jo. Mo se jatu pa sapa, mo se jatu pa sapa, sapa mo kase pulang, ya terserah. Ini kita pe usul. Sekarang kalau kita, kita sependapat deng Mei, ya, sependapat. Kita nintau Doni, Angki, Maxi, to. Dan kita sependapat deng Mei, yang mana, ya, artinya demi torang pe kebersamaan, untuk apa torang da biking rukun, kong torang nya rukun, to? Secara otomatis ya torang berdosa di mata Tuhan. Torang bentuk rukun ada didoakan, to? Bagaimana supaya torang ada kebersamaan, to? Torang di satu saat nanti, di satu saat nanti, ketika torang ada saling mo baku bantu, kong so ada mengelak tadi satu. Fat pung cerita. Jadi, Lit, itu mo biking surat itu harus dari papa. Harus dari papa. Jadi, buat kita, seperti kira torang biking bagaimana tu dia? Kira perlu sudah juga. Iya. Nah, itu, no? Itu pada kesimpulan kwa itu. Iya. Nggak usah tu. Jangan dia bilang terus, itu bercerita. Jadi bagini jo, kita keputusan jo sekarang bagaimana, jadi tu. Iya, kita bilang itu. Yang penting ngoni so tahu samua itu. Dari kalau mo tuntut itu dia samua mo ta cabu samua tu, to, torang pe cara. Sepakat torang samua ini, ada yang setuju. Aduh, yang itu makanya. Jadi maksudnya kwa torang pe kesimpulan bahwa cuma tu uma pe tanah tu ada tajual cuma itu. Kalu laeng-laeng ada. Jadi kalu torang mo bahas laeng-laeng itu dari kubur ke lebar. Itu kan da ta angka cerita to, da ta ambe cerita. Jadi supaya katu dorang Lita dengan Erik tau to, tu di Manado itu kurang angka cerita ulang. Depe keputusan bagaimana? Selain dari cerita yang ada di Pasus. Jadi sekarang kan itu di Manado gitu. Jadi sekarang kan sebagai dorang anak-anak no. Jadi sekarang kan Pak Maksi so bilang, to, samua torang pe kebersamaan ada di situ. Iya to? Betul. Memang di situ semua. Jadi nda ada tu bilang, oh, di ini satu nyanda, ini ada, ini ada, nyanda ada. Makanya jadi semua sama. Pembicaraan malam ini putuskan bersama. Beres. Iya, beres. Nah, ini yang tahap dari pa oma, rumah ini, rumah pa kita, itu so clear atau bagaimana? Sudah. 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 Nah, sekarang torang semua tahap terakhir di Makeret, to. Sudah itu tadi. Nah, Makeret, depe putusan bagaimana itu? Ya, keputusan kebersamaan, kebersamaan semua. Jadi tetap masih ada no itu. Tetap, oh, anggap papa pun masih dari mana kita berusaha sekali kita mau taruh ngoni pe papa. Ngoni bapikir bae-bae ngoni kalau dengan mo se tiadakan dengan begini, garda ke depan, garda depan. Kita ini biar kasiang ngoni pe papa nyanda tanggung kita pe kaweng. Mar ngoni pe papa kita musti tunggu deng papa. To? Kita dulu lia papa ada biking bank dagang itu pertama, kita ja pi antar nasi itu di. Sudah juga bilang tapi papa jujur kasiang kita kalau tidak ketemu papa, kita belum bisa balas tu papa pe bae. Torang belum dapa balas. Kita le belum. Sudah juga jangan cerita papa. Torang belum dapa balas. Ya, Erik, jadi Erik dengar supaya torang kalau boleh baku bae juga. Kasih dodo so pigi. Jadi torang rasa kebersamaan itu to, torang kasana kamari baku-baku pangge, baku-baku undang to, nanti ada timbul tu bagini. Jadi torang da bapikir di nyanda war dengan apa. Tau jo kita lengkali kasiang pa ta pe ipar-ipar, ngoni pe istri-istri, lengkali kita lancang, mar kita baku sedu, kita bae pa dorang. Abis, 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 abis. Me jo sandiri lengkali. Oh, Ice ngana mo bagini, bagini, bagini. Mar kan sudah no, torang so baku-baku apa. Nyanda mo apa dang. Papa, kita ada usul pa ade-ade mengenai di Makeret. Kamu juga harus tahu bahwa itu wakil dari papa to. Tampa itu kalau boleh ini masih dijual. Karena yang papa pikiran panjang. Sabantar mo tabiar tu. Cucu dong dapa le kong itu laeng-laeng. Betul, no. Kita jujur, tanpa maksud saya bilang begitu toh. Kalau kita setuju ne, setuju karena kita so urus ni di sebelah pa mama, setengah mati sekali. Torang so mo baku sampe, so baku enak. Toh, padahal torang keluarga besar di Paso sini. Mo baku lewat rumah, nimau lorong sebelah. Iya. Karena cuma gara-gara budal. Jadi ya kita minta tolong lebih baik ngoni masih lengkap. Kasih berbagi aja. Ada tidak suka. Karena tidak suka. Kita punya ini. Kita punya ini. Kalau dorang cuma mewakili torang kok, ya. Artinya, kalau coba cerita. Kejadian begini. Yang memang nyata tu hari, apa, ada baku salah, Mervi deng sapa sto. Lebih pele tu pa mami. Cuma bajalang pa torang. Sampe lia deng pagar yang sementara. Oh, Irvin dengan kita mo pi bae di itu siang-siang. Iya. Dong pe pagar, terus dong se lupa bagini dang to. Ih, orang bajalang, kita ambil situ tulang. Padahal masalah di atas deng bawah. Iyo. Jadi kalau mo bapikir, pantas kita tutup le penghuni. Iyo. Mo bagitu, mo bagimana? Iyo. Jadi itu yang jadi masalah. Kalau torang pertahankan tu rumah tu dia, bapikir memang. Iya. Iyo. Kita setuju sih, karena kita pe cara bapikir nih. Kalaupun kita deng Erik nyanda mo rasa, nyanda papa. Yang penting mama da rasa, biar cuma 2-2 juta, 1-1 juta, 500-500, ma me da rasa ngoni lah anak-anak to. Jangan se turung pa torang. Ngoni, ketika ngoni se turung pa torang, itu bukan harta. Itu masalah, se turung pa torang. Jadi kita nimau mo berurusan deng ta pe sepupu-sepupu. Tapi kita lihat juga rumah lebih hari lebih rusak. Iyo. Iyo. Itu perawatan, kurangnya perawatan. Sampe selalu pergi, dia lihat di situ. Aduh, di belakang sudah rusak sekali. Mi, jadi persoalan sekarang Edi, dia nimau mo kaluar dari situ. Dia pun kalau mo jual, kalau mo jual, itu bukan orang ya. Sapa yang mo ini? Itu yang torang musti bicarakan lagi. Tu hari dia pernah usul bagini, karena tinggal juga di Paso. Yang dia bilang Doni. Ada air, kok dia sudah tapiang? Tapi kita ada kemarin katanya kamu begitu itu. Dia bilang dong so beli tu di belakang, dong da beli kata di belakang kata cuma berapa ka, 80 ka. Iyo. Itu di belakang pada mami dan itu dong so beli. Atau Yulin punya? Di dong mami di belakang pe sebelah. Oh, pe sebelah. Kemarin. Iyo. Ervi da beli. Oh, sebelah sana. Iyo, di sebelah. Oh, lorong sebelah, bukan tu pas di belakang rumah. Nah, katanya di belakang. Belakang. Mar bukan baku belakang. Bukan, bukan. Di sebelah. Oh. Torang pe belakang. Selfie tambah om pe muka. Oh, iya. Itu jalan bagini. Jalan kiri. Oh, sebelah. Belakang rumah. Baku belakang. Tu sebelah jendela dang. Dia bilang dia beli murah, baru dia bilang, "Sapa so mo jual itu?" Baru kita kasi bilang, Oh iya, di belakang. Sebelah kamar. Jadi Oh, sebelah kamar. Oh, rumah itu. Depe muka itu tu. 200 ka 175 kemarin. Itu yang mahal sekali. Mana? Ih, sedangkan Pak Ipo mo jual 200. Nda laku katanya. Berapa tu hari bilang cuma 80. Iyo. Dia bilang, "Ah, kan dorang cuma tawar murah sekali, Marlin pada cerita. Apa Ipo punya dorang anu cuma tawar banyak." Marlin dapat murah sekali. Cuma lah, pertama kan tu hari 100 berapa? Iyo, orang sejalan 100 lebih. 80. Oh, itu dong nda jadi kata, nda. Oh, nda jadi. Marlin baru cerita nda jadi. Gara-gara mungkin so talalu murah skali to. Ya mungkin nda rasa. Kalau so setuju mo jual samua, bagaimana mo, jadi mo jual samua itu? Samua lah. Ya, pasti ya memang jual satu kali. Jadi buka harga juga itu, supaya so dapa tau. Iya. Buka harga, kong depe cerita selanjutnya, Opa Edi bagimana? Iya. Ya, nda buka jo harga, no? Harga jo, supaya so tau. Baru kita rasa kok sebenarnya begini. Karena kita da se bilang kemarin, kau mo jual 200 ka 175. Kita se bilang bagitu tu kemarin. Ih, mahal skali. Dia bilang, "Torang baru babli di belakang cuma 80 ka," dia bilang bagitu. Kong dia cerita, dia cerita tu, anu, pe rumah, no, 150 nda jadi katanya. Dorang tawar ka berapa ka? 80 ka tawar berapa? So kan, siapa pa mami? Ipo. Iyo. Dong mo jual tu lalu, 175 dia buka. Iyo, tapi ini mati 80 dong, nda jadi. Memang iyo. Dorang selalu berpatokan di situ tidak ada jalan, mo parkir pun anu, kendaraan setengah mati, motor pun. Ya, begini, ini kan torang so bacerita kalu bilang mo jual. Sepakat. Sebatasnya torang. Sepakat, sepakat dong. Ini Om Angki kan belum tahu bagaimana. Oh, iyo. Dia pernah basuara pa kita. Dia bilang, "Pangki, kalu ngoni mo jual itu rumah di Makere, lewat dulu kita pe mayat." Makanya konfirmasi ulang tuh. Nah, bagini, bagini dang. Sempat juga kita ada dengar, dia sempat juga ada so tapikir so sadiki bagini, dang. So ada ke situ, dang. Mo bajual. Tapi kan, mana taruba, dang, sedikit. Tapi kan, cuma lebih bagus Torang kan cuma berandai-andai. Iya. Konfirmasi ke dia. Iya. Sapa tau dia mungkin so ini dia. Butuh kan? Tapi kalo semua suka dijual, kalo kurang dia sendiri kan pasti dia iya juga. Karena di situ juga kan ada perawatan di situ, nanti bagus semuanya. Malah lebih. Rupa dengan kita kan tu sepakat dengan Mak Mei sekarang. Kalau nyanda mau jual, depe perawatan bagaimana? Torang ada doi mau rawat rumah itu. Rawat rumah. Itu mending baru-baru, baru-baru kasiang ada fan, fan da suruh anu sama kang. Jadi masih dapa, sekarang tu rumah masih dapa lia bagus, karena waktu kasiang fan masih ada so dekat mau meninggal, dia su ganti tu plafon. Masih itu yang bagus. Kalau mau pi di dapur, oh Tuhan, su pokoknya dari depe muka injang jo sadiki so tai-tai. Kita jalan su injang so tai, pokoknya. Mo bapili di muka, nintau so tainjang di blakang. Kita bagitu ya, so dapa injang. Di reken. Oh, gitu, mandi terus. Bagaimana? Nah, kan mau tanda tangan, toh, setuju atau enggak? Bagus, bagus sih. Nah, setidaknya begini. Sepengertian, no? Ini dia, toh. Nanam so mau, kalau dia pasti dia so mau iko arus. Yang penting dia tanda tangan. Kalau kita ada gimana? Nah, setidaknya dia musti basuara, dia boleh bilang, "Langkahi mayat." Setidaknya dia bilang bagini, "Tanya dulu pa kita, sapa tau te kita ada berkat, kita se pulang pa ade-ade." Ini cerita ini tuh, su lalu torang bacerita, cerita soal mo jual-jual apa samua. Tapi lalu sempat ada dari fan, dan ini torang da dengar sendiri pa fan, Fandi juga dengar tuh. Fan ada sempat ada tacumu. Suka mau ambil. Enggak, dia bilang begini nih. Dia bilang, "Kalau ngoni samua kaka ade ngoni mo jual, kalau kita nyanda. Ngoni jual, tapi kita nyanda mo tanya mo ambil tu doi." Doi, itu sebagai. Ada kita, ada Fandi, ada Doni. Iya, itu dia bilang. Dia bilang bagaimana? Kalau mo jual, kalau mo jual, kita sama sekali nggak mau ambil itu doi. Iya, itu. Tapi nah, begini. Itu fan. Iya, tunggu, tunggu, ada Is, ada Mega, ada Eva. Ini kan torang pe dengar dari pa fan. Tapi torang kan mo jadi sambil balita. Iya. Torang kembalikan pa Mei. Iya. Kalau kita memang betul dia apa kamu ampai. Sama, dia betul, sama dia. Cuma kalau dari saya, jangan jual. Kalau tidak jual, kita, dia bayar. Tapi kan cerita sekarang kan so lain. Iya toh, dia bilang begitu, ndak usah jual. Dia bilang ndak usah jual. Kalaupun mau jual, dia tu mau ambe. Begitu, dia tu mau ambe. Maka itu lain cerita lain sudah ada dia. Beda pa Mame, beda pa. Karena ini amanat. Jadi angko jo se lanjut. Angko jo se lanjut, lain pe cerita. Apa tong jual-jual tu rumah di Tumpang? Jual tu rumah di Tumpang sisi jalan ada orang mo ambe. Jadi sebenarnya depe tu rumah di belakang dan tu rumah di muka dang. Oh, itu berapa? Dua kan? Dua atau tiga? Heeh. Ta kira tu rumah baru, jangan. Biar kasihan cuma. Kalau dia lain, sport, apa, apa. Iya, mau. Dia mau tawar 80 juta. Karena kalau rumah di belakang dang, dua kali. Pertahankan komersial itu jalan. Selama kita ada ame memang da. Ih, mar beli busu, ini ta so rehab, so biking beton dia pe kamar. Itu memang di muka papan dan dulu rumah-rumah anu da, rumah satu. Rumah adat. Rumah adat satu. Itu kayak hotel lah, cuma tambah kamar di belakang. Dong tanya, dong yang tawar sandiri, dong mo bli kata 80 juta, berarti. Ada bilang 100 jo, anu. Iya. Itu di situ kan. Terpendam sendiri. Iyo. Ase itu puluhan juta, nya dapa lia. Jadi mo bagimana ini? Jadi sepakat. Oh, dorang mo tanya pa Anci, no? Dorang Maxi mo, pa Maxi dorang mo cerita. Itu dia mo so berapa kali bicara Anci. Lebe bae se bilang saja kalu mo jual berapa, sapa tau ada orang mo bli. Iya. Buka harga dulu. Harga. Supaya Om Fandi boleh se jalang, Om Doni, Om Fangki. Tong samua boleh se bajalang, to? Yang penting so buka harga, buat. Yang penting ini jo. Maksudnya harga bagus. Saya rasa masih Angki suka. Kan tadi malam dia bacerita deng kita. Ada nama, maksudnya bukan menjurus ke situ, tapi ada sesuatu dang yang kata dia sampaikan di saya, dang. Ada perlu-perlu begitu. Jadi maksudnya kan Om Angki so suka jual. Ndak jual dang, mar namanya torang pe hidup sekarang krismon bagini tu, kita saja merasa skali. Iyo, maksudnya, Angki mo suka jual itu dia. Mo suka ambe atau mo suka jual ini? Bukan mo suka jual, maksudnya kan kita masing-masing kan punya keperluan-keperluan masing-masing. Saya rasa kalu dalam keadaan-keadaan begitu, saya pun Perlu dang, maksudnya di kondisi-kondisi sekarang begini. Jadi diputuskan harus jual, jual oto. So habis, kita so dapa uang BPJS cuma berapa, kata kok ada dapa di BPJS, so habis semua. 60. 60 juta? Itu apa? Pickup. 50 kemarin. 50. Nda sampe le, 49. Jadi bagaimana? Jadi, maksudnya, torang kan coba cerita. Buka harga juga. Buka harga dulu. Kase itu, kase harga, sapa tau ya. Iyo. Iyo. Itu kan penyakit, Pak. Iyo. Biar jo dari ini kurang kaka ade tu, kan datang jo salah satu utusan-utusan, karena mau jual. Kalau saya nda usah, yang penting di muka badan so setuju, jangan dulu tu ada tanda tangan, yang penting sepakat dulu. Kalau tiba-tiba sudah ada yang mau bayar, baru bikin. Iyo, itu yang penting persetujuan dulu, kesepakatan. Kesepakatan kata dulu, belum data dah. Rasa Angki itu mau. Kalau saya rasa Angki, kan sekarang tempe keadaan kan itu tuh. Aduh, sekarang rasanya sekarang krismon begitu kan. Iyo. Iyo. Bagus sekali. Jadi kalau so terjual, umpama, itu bagaimana? Kalau kita nih, ini mau baku ganti kan? Ini ada masukan sih. Bagaimana? Ada masukan. Ini kita pe masukan. Masukan. Kalau memang mutu rumah arahnya memang ke sana, ini dari kita pe masukan. Bagaimana kalau dari masing-masing torang di bagian, torang di tanah, torang bikin kubur? Keluarga. Lahan dan keluarga. Orang. Sana itu hari tu mau jadi. Oh, tu 20 berapa? 27. Bagaimana? Boleh. Iyo. Boleh. Iyo. Artinya nyanda samua torang pe di mo pigi situ. Heeh, mar kalau baku tambah kan, boleh ya, Kak. Iyo. Semua boleh menurut kita, tapi ingat, torang nda tau eso-eso kage ada kebutuhan mendadak. Itu maksudnya, artinya semua doi setiap masing-masing. Iya, toh? Bisa saja. Ketika dapa doi itu, ya, semua mau kasih di situ. Iyo. Iyo. Iyo, maksudnya itu lahan so tetap. Sama dapa 20 juta, 5 juta juga, 5 juta. Iyo, masalahnya torang so musti adopsi ini kehidupan di metropolitan, Pak Maksi. Di metropolitan dorang masih hidup so baangsur dua. Rumah for mati deng rumah for hidup. Jadi torang pun bagitu, no? Karena torang kan lebih bagus jauh, jauh-jauh dekat dengan opa deng oma. Iyo. Bukan cuma torang, turun-temurun pasti ada. Iyo. Kalau so ada tampa khusus keluarga kan? Iyo. Iyo. Wah, itu 10-30. Iyo. Itu nanti bicarakan ini. Kalau so ada doi. Nah, maksudnya di saat orang ada pertemuan ini, dia buka 30 tu hari. Kong kurang mo nego. Iya, tu. Torang pe ini, masa depan. Iyo. Masa depan. Iyo. Supaya torang juga ditinggal ke ini, ini punya, kita mau di sini, kita Iyo. Kita masih hidup, torang pikir suka. Iyo. Torang rasa asing kalau itu sama-sama di sini. Iyo. Kalau dulu orang dia bapikir-pikir tu bagitu kayak masih tabu orang. Iyo. Bicara. Sekarang mana ada. Sama dengan kita dapa ingat Mega, tu hari Mega dikubur, kong Mega, "Mama, torang lima di sini jo e, satu lobang," kata dorang lima. Mega itu da mama nangis tu mata da bangka-bangka. "Tong lima di sini, pokoknya musti lima orang, biar baku susung." Oma di sebelah rumah pa torang. Dorang so biking depe peti to, karena kan so memang kurang berapa tarik to. Kong so jadi tu peti. Nyanda mati, kong simpan di bakolong. Itu ada pigi tiga, ada tambah 31 tahun baru meninggal tu oma. Ada kitu peti depe wa itu so busu. Jadi maksudnya, so bagus katu doni pe perencanaan. Artinya, kalau torang so beli, so tau-tau. Iya, toh? 5 juta tarik, tarik sana. Harga tanah, harga torang mo beli, berbage. Kemarin kan 175, dia bilang mahal sekali kan. Itu yang dia cerita tu, dia bilang, "Bini macam yang Pak Ivo mau jual." Jang kage bapa dia tu bos Gorontalo bilang, "Heh, napa ngoni ta se pulang?" Iyo. Mila kan mo apa katu dia? Purnawati. Mas, pasangan satu ini mau berbagi. Jadi sepakat itu jual kan? Sudah, setuju, jual. Iya. Oke. Kan sekarang kurang dalam cari angki. Tapi kita se jalang, se jalang lagi. Iya, buka jual, buka harga. Iya. Harga. Depe harga berapa? Kan kemarin kita, Mas, Kemarin kita so bilang, kan Fandi kan dia bilang, Marlin dia bilang mo bli. Iya to? Baru kita kan babilang, "Mar, ngana mo bli tu itu tu, dong mo ambe pe rumah situ." Dia bilang, "Bayar berapa?" Dia bilang, "175." Duh, mahal sekali, kita baru bli tu di belakang situ. Pada sini kan tu Ipo punya, mar dorang tak sama to. Ipo punya itu juga dong mo jual ka 150 ka bagaimana, ndak jadi. Mungkin dong tawar talalu di bawah. Berarti 150 dia buka. Bukan ndak jadi. Iyo, dong buka. Kata orang, kalau di Oma deng Opa punya itu, DP apa? Buka dia supaya siapa tahu kita jalan orang. Murah sekali itu, kita rasa murah itu, 150. 200 lah. Karena itu kalau yang belum tu pagi turun sampai turun-turun. Kemarin dia bilang pa Marlin kan tu 175 ya. Oh, iya. Tadi dia bilang begitu. So, paling torang buka 200, kalau kita, kalau dia mentok, mentok sekali bisa bersih. Iya, pasti bisa. Mentok di situ kan. Jadi torang buka di situ. Iya, oh, dia mentok di tengah dia satu. Saya di sebelah dia bilang dia buka. Eh, Mak. Di bawah sekali itu. Eh, dan dia tadi dia bilang tu di sebelah dia mesti yang satu setengah ndak laku. Tapi masing-masing tapi ya. Torang di sebelah mana? Terus sebelah mana? Torang pe rumah tu dirawat besar. Di belakang torang pe itu dia. Dirawat dulu. Dia boleh tagate deng tu rumah di samping, iyo. Karena dia rumah di sei, dia tembus jalan. Iyo. Iyo. Bagaimana? Tembus jalan boleh jadi jalan motor itu. Kalau apa? Tu depe, itu di sei rumah, kan? Heeh. Kandang. Kalaupun, ah, itu di kandang situ. Ah, itu kandang. Itu rumah itu kan boleh ta ini, jo, depe muka so jalan. Iya, ya. Mana ada rumah kan di situ, toh? Kandang itu, Om Ali pe anak, Evi, dia terakhir datang, dia ada kase pa mami. Dulu kan di situ pohong basar, pohong mangga. Iyo, pohong mangga. Jalang itu. Jalang itu, jalang. Kong, orang samua ada potong tu pohong itu. Kong dia ke jalan sudah. Tadi Om Ali bangun, bidan bangun, pele jalan. Oh. Torang bangun rumah, torang iko pele. Iya. Kong terakhir dia datang, pokoknya mami masih ada 3 tahun ka 2 tahun baru mati. Evi da datang, depe anak yang tua perempuan. Mami ada cerita pa kita, eh, Tanta Ace, ini Evi kase jo pa Tanta Ace kenang-kenangan dan tu rumah kan so jual. Kong mami baru cerita pa kita, so berapa bulan sih, kong dia bilang, "Kong ada susah?" Nyanda. Belum punya. Belum punya. Belum punya tuh. Dia termasuk pa dong pe. Ya, nda boleh tawarkan pa dorang so tu rumah di muka situ, no? Kang? Mar tu rumah itu, dia berani dia mo bapagar akang, dia mau. Oh, tu ada kandang. Iya. Itu so lama kok itu, to? So lama, iya. Itu boleh juga torang buka kan, iko jalan, jajalan apa kan? Ya, so, tu rumah itu, pokoknya dia kalau dorang mau ini, boleh ambil pa torang itu, ah, tembus jalan. Tembus jalan kan maksudnya dorang punya, kecuali kalau kita beli, begitu. Situ beli. Antara